Jingpule na kashiti pa ar Paulus buku chaki Kristan hakoren. Yakani kaspa haki kiu kendo. Naman pensyai bakabor ba jungka kawan na oblei. Om nangi. Nisha janjar harukom Henry Yimshem snow lanon. Idap da kijing atatien Henry Yimshem du jinkermen. Nilasha ban ben Henry Yim snow paratat yangi. Nilasha tangon Henry Yimshem John. Lentil tat niken haki med jungi. Ya ke jingshai ya pu Jisu. Knang ba andok ben pau haki med jungi ru. Ya ke jingim u Jisu. Kan ba ngidang im la IT yangi. Borobor sya ke jingyam na ke benta u Jisu. Knang ba andok ben pau ya ke jingim u Jisu. Haka do ben yap jungi. Ka jingyap ka trei hangi. Kajing impat hapi. Nidon kata ka minsiam kajingen. Ya ka ba kajin tho ka ong. Namar ba ngala ngeng. Ngala kren. Ngi ngeng pat kumta ngi kren. Namar ngitip bauta upala penni pat yu try Jisu. Unsa penni pat yangi. Ringkat bat u Jisu. Pat unbu yangi. Padi pi hakmat jungu. Deshisha la penbeng ni ki baro na kabenta jungki. Knang ba kajing ai ya kabala ai kerhai hapi. Kanduk penra keburam kabakam kraw ya uplay. Da kijing ai ngu ki babun. Ktien jong uplay. Kasam. Habau utrai ulawan lambiang shazion. Ya kiba la sha pendan kampar. Ngilas ngau ba kalongkum kajing pos niu. Kishintur jungi. Kila dap da kajing riki. Kithalie da kijing risa kamen. Wat ki jendel kila ong paramaki. Utrai ulale kampala yaki. Shisha utrai ulale kampala yangi. Nile kamen ni risa. Ko try tupun pai pat shangi. Ya ki koidi. Kum ya ki nur sharish yap nekev. Ki do ki babet da ki umman. Kin ot da ka jingri sakmen. Uta ubalet bed da ka bayam. Unsa wan pai da ka jingmen haba wanlam ya ki kamko. Ka gospel o Matthew. Lanong ka ba arpo. Kadkad ka ba arpo hado arpo pra. Kakmi ki kun u Zebedee. Kalawan siya o Jisu pat la ki kun. Kala dem ngon nakmat jung o. At kala kerpat ay na o. Ayaw bigwang. Jisu ula kaliya ka. Kala jubang. Do kular hakine ki kun jonga arngon. Kinsyong uway hakaman. Bad uway hakadiang jome. Hakahima jome. Pimtep ayaw pipan. Jisu ula jubab yaka. Pila mo bandi ya kukuli bangadai bandi. Kila ong nila nyuma pinsadi ya kukuli kumbadi mga Henry omday mga ubaay jaka syakaman ni syakadiam. Day ukpa jonga uban ay jaka ya kiba ulamang. Haba kiway pan kishipomod kisenran kilayo snow syapang tani. Kila ingkong ya ki armud shipara. Kumda u Jisu ula khotlang ya ki baro barula on. Pitem kumno habadeng kiru pertay. Kito ki badan kabor sensyar. Ki pensnow yala kabor halor jungki. Bad ki bakraw batri ki le try kli halor jungki. Henry kani kamday banlong habadeng jungki. Lada uno upwa banlong rang badu day banlong
ushakri ya kiwei pan. Nada uno uno ukwa unlong uklido, udei ban shakri ya baro. Wat ukhon briew, om shem lawan, ba undok shakri ya ulawan ban shakri, bat ban ay yala ka jingim, ban sius pa ya baro, ka gospel jong utray.